ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем боз ҳам дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ дар хонаи ҳоҷи Муродалӣ партияи нав молҳои зотӣ омадагия. дӯстони азиз, хоб 6 говҳои ҷӯша омадагия, 2 буғуз ва 1 буқаи эксклюзив омадагия. хоб харидоро рост омадан мегирем ё ин ки ба телефон заказ мекунем. анаи гусалҳо шавад ҳамаи молҳо якдигараш фасонаи молҳои зур, молҳои бокафола банди наузойдаган бам бастаги нестан хишуно фалах кардан гирифтан саршон будем онҷа. қашадоршам аст, модадоршам аст, ҳамаи намудаш панҷташ нара, якташ модаи гусало. аксарияташ ба қашадор будан. ман дӯстони азиз ҳамаш чистишок сатфоиза. хулос дӯстони азиз, кадом моле ки маъқул шид скриншот карда ҳоҷида мепартоем. рақамҳо дар рӯи экран, телефон, ватсап, имо ҳамаш кор мекунад. با مراجعت کرده سوداش کرده میگیریم. روز باشد در دوام ویدیو هر یک تاشه معلوماتش میتیم. معلومات پرش بگیریم. بعدا خریدای انیق شده علاقه میبریم. эксклюзив сар мекунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарҷоно. хоб мо маълумоти ин биқа сар мекунем. як дандон шои ки биқара мо гуфта будем дар навори гузашта ки дита буданиё. гуфта будем ки ҳамиша ма дилам намешавад киштанда. мехебед ҳозир ҳамоша дилам намешавад киштанда ва иша хай савдо шудаге. ана ҳамиш мондаге иша хай бировардем. дандонуш на бировар сета бировар. дита гусораге ин тараф дита ин тараф. ҳо дандонаш бромодеста. хулос хайёш барои зотгирӣ мегирем, барои дигаш мегирем. ана ира маъмурҷон. ин хулоса ки килобаркаш ай. занг мезананд муомила мекунем, тарозу хати мефурӯшем. ҳаққи ҳеҷ ка нарава. раҳ бигардам як бор тамошош ки ягон одаме ҳаста ки барои кайфияти худаш мегирад мисли ман. як одаме ҳаста ки барои оста раҳ бигард. як одаме ҳаста ки барои зотгирӣ мегира, барои молош бигар биё. як одам аста барои гӯшт мегира. гӯшт дам як гӯспан борем дымба кардаем шумо. арқаша би бесия борда. иҷа биё. ше. чихир шида рафта ира би. техма бона меғалта. дар таво фарбе шида ира би. субҳаналлоҳ. ёрам шикар. бар бандаш. тамом. хулоси маълумотш ҳамин қар. нарша ба телефон гап мезанед. ҳо ҳамин килобаркаш маслиҳат мекунем. тамом. метин. каш. хоб ана ки да рақамгузорӣ намекунем. ай моло. молои ҷӯшо сар мекунем. ай буғузо ай ҷӯшо. буғузо, ин буғузо. хулоси ин гов буғузи мои 6 ин нархи идона гуфтия оҷи? ҳо нархи идона. ин нархи 14000 ё чо мекунем дар да бигем мардум жида накна. 14000 аҳлиёш аҳлай хулас. ёшиш ёшай ба фикри маки я тазоидаги мумкин димша мезоя. биё дандон шои ки. ин чанд моҳагиш гуфтаги? 6. иҷа биё. 5 бро 6 ро ай. не буғузи да ҷавоб метем 100%. ин дандон накафон. як тазоидаги димша буғузай. тамом. я раҳ бигардон. халтав чочпари хишлу дора. ҳама чочош ҳуяй. фаҳмидӣ касе мегира худо насибш кунад иншааллоҳ ки молчаи нағз мешавад. бигард биё киҷон азамҷон бигард биё. ду дандон дидем хитон. аҳлиша дигарш ҳамаша дидем. нархшам дастрас 14000 муомила касе мегира дастаф худо насибш кунад парвардигор худигор шава. хоб ай буғузо рақам диё. моли рақами ду аҳлиша бинед. моли пародаи шведӣ. шведӣ ғалажинаи якумзой гуфтем оҷи? 7 бро 8 бро қариб 8 листа. биё раҳ бигардон дандон шои ки раҳ бигардон. зиёд дандон. нағз бад мешавад. дандон шуди. Сета браварда яки дигараш на браварса дандонои гусалаги 60.
Породаи шведӣ мана. Сабсафед, моли фасон. Машалло молай. Ҳама Устра. тарафа паҳмиштам. Миён дарозиштам, базебиштам. Аҳлиштам. بگرد بیا چو چپارش نغزه بغوزیش قریب 8 ماه شد گفتیم Оҳуяй, оҳу. Машалло молай мана. ماشاءالله ماشاءالله هایش که شریف جان یا бош بگو Касе бигира барака бовар. خدا نصیبش کنه چو چوشه بیا پیش بگیریم Мана габор ай пушт бинен ози. Ай баршам нишон метем چو алака. چوش نغزه میکنه Ай кадаги мана. Хоб чочоч проверка кадаги дӯстон азиз. ها Проверка намегирам. نه چو چوش Ҳамаш. چو چوش پراوی که کرده خب نغزه Ози میگذاریم нархи донамон ози. ایده تبریک نکردیم مردم ها خیلی ایدتون مبارک برادر جان Аёд зад. انا نرخش 27 مزار Стафтиди ман. معامله دستافکه همش نداره Ози як сабуктар мон. 27 هزار قبولای Тамом қабул. خدا برکت Нархи شبتا дона. اون سکیتی که مردم بپرسن ما این دفعه گذشته روش باید دیگه نمیگذاریم Қабул ози. وایس Хоб. И буд дута моли буғуз. Ҳар душам гуноҷи дидем. Ана акнун мегзарем молҳои ҷӯшо, гусаладор. انا گوسالدار رقم Гусаладору рақами 1. Гусалаш нарай мода. نه نه قریب که همش یک تاش موده همش نره Тамом. Ҳам якта модаш омад хабар мекунем. Дигароша мегзарем. Ина макиданоша дидестен. Ози бо ҷӯшидан нишон метем. О мана ҷӯшиданоша бинем. گوسالاش به خرچه گفتیم Таи аввал چوش شب بجوش ина бо таи дигар. خلاص با وجود اون کامل Қабул, داده 100%. О манаи дандоноша дандонош Ката, ката, мошалло. 100%. راه بگردم ина рафтем рагаштанош. Гусалача хоб гусалаша буқача гуфтем. آه ماشاءالله گو آلیش در گاب نیست اهلا خیلی سلامت شما الحمدلله اوضاعش خوبه ببند که ایش از انجام ببندش بس شه Ҳоҷи нархаш. گوسالاش بخچه ایش هم ایدونه میکنه مکه ایده من اخیر دیادم آوردی 21000 مامور جون 30000 با این در بازار بدروری اگر همین رکو 24 25 میگن Тамом. 21000 باید چکش میگن دستاف کنه Явнес, қабул. Хоб ай гусаладоро рақами 2. Ишам буқачадор. Ишам ё шайбат ина шоҳро. یکم بچه شه Қомат шабине. گوسالاش بخچه Камзор. Гусалаш буқача. Хоб ина рафтем ҷӯшиданош. Дутаи аввалаш. شه بود تایوش شب جوش Буд таи дигар. Тамом қабул. 100%. Мана чочошам ай пеши абур бибинем. هر جورش کار میکنه 100%. خلاصه ایشم چورداندون Чорданда моли چورداندون ёш. گوسالاش دیگه بس بس چورداندون Хоб анаи буқачаша. Буқачашам бақувват. سبز شو рагаштанош. لخشه برون سیاه چشم تا میزنم قیقی وی مگی کنه اکیمو بعضن باز یا بینو دم اینجا بسته اینجا بزگره بسته بعضن مثال میگیریم بلوگرو بریم بعضن نوارو بریم اینی خیلی میگیریم که از کاره ای پایون بگیریم گو کلون بتا گفته اینی خیلی کاره ما هم زیاد سعیش نیکاره میگه توکل به خدا خد شکری خدا گومونم نمونده سی نمی هر هفته 8 تا 10 تا 12 تا همه پارتی میگیرن مردم هر روز دارم یادم برکت بیاورن خدا برکت بیاره او حاجی مامور جون اکثر مولوما یک جای سوداش نیست قریب قریب که یک جای سوداش نیست نرخیش هم میدونه کنیم بس نیست همش ایدانه میکنیم هم خیلی توکل به خدایش هم 21000 21000 معامله دستاف هسته خدا برکت شه بتا من ای گوساladoro سیو ایشم بقچادو بقچای یا بیا بجوش شبو یا بقچای tamam haydi olum mekna bo juşidanışam nishon metem ایشم بقچا گوسالاش این تلای سنتال با فکرش به قبول گیره
Taki sen sana bir şey draga. Bu kaça ayırım? Tamam. Yine raftem jüşüden hoş. O son jüşü ahmiyet verin sana. Maşallah güzel. Bu varmış azancım bas ki şoş liste. Hadi teydi gaş bu. Tamam kabul. Başla. Bana. Çocuğu şam başka olmak ne? Şunu gel ne çıkın. Şu zor dora. Ovdan donşa. Tamam şöyle. Bana dan donmuş. Şey tamam. Bak bak. Raftem ragaştan hoş. Maşallah. Biyo gar biyo. Kaçaş da maşallah gavnız. Bak şş. Usalaşa yaruza güfte hoca. Dine bega. Dine beyga. Rovna yarız şimdi. Biyo biyo bakış. Ay barşam kuşu. Şey bu bari bir bandaj. Kusalaş ne ki kusalaş kuşlu olmadı ya mamu. Oldu salaş zura. Maşallah. O kaça etin böyle. Hoca ne Biz sevnim ne? Biz seyini mumile dastaf. Basala şiir kanı gelmeden okuyun dine bek. Onu diğer işe bir sari saat çor sari zoyday. Ma şiro yor diğer ne medum mu khoji. Kabul. Yine kusalaş bak Kaça. kaça. Bu saladoro. Çandım şay, çorum şay. Ha. Bu saladoro çorum yam kaça dora. Ha این ساعت هم چوری سری زایده اصولش. دیدی اولی حالا کافوش خیلی محکم نکرده خشا. خس پس پارت افتاد. O bine raftim cüşiden hoşa bine. تا اولش. Aval. Bu باشه جوش از انجام وقت بیست بعد هنگای. Bana bu teydi gar. خلاص هر چورش کار Tamam میکنه. kabul. جون دادا. Bana. جون. Bana. Biyo. Yandım. Tamam kabul. Bana ragaştan hoşa düşsün aziz. گوسولایش هم به قچه گفته. Kaça dor. Başışam sipsiyay. Uçaşam, hardışam. Moli Biyo, bu gar, biyo. ماشاءالله ya. Güzel güzel yam. همین سحری ساعت همین 4 سحری، شده. ها. اوه این همین سحری ساعت 4 زویده گه. Hoca narkış. 23 Bisse azor. Mumila dastafka. این ارخو کو Narxoşa همش ahmiyet پدر vermişsin که aziz. Narxoşa only dona kadar giyin. اون ایدونه انشالله بازار را برا ببینه کسی گپ زنه اول بازار را ببینه بعد گپ شپ بزنه انشالله بعد اون آدم به قد نرخمون میرسه خدا برکت بیا کسی میگیره O bana aygusala doğru moli rakami 5. ای گوسال دارم مال رقم 5 یکم گوسالاش Aha, هنرمند ای normal. ها کاراته است ای خلاص مامور جان گو بازه با یکم گوسالاش ای گو با تمام ساناش خیلی پولش ارزون میمونه چند تا خیلی هنرمند موندیم رفتن گرفتن مردم میگم من خودم روم میکنم پره مردمی به هنر این خیلی جوشیدنوش دیدی چند خیلی پول میبردن گفتن خوب ایده Yakın gusalaş ha. یکم گوسالاش خیلی اینه روم روم میشه. میشه اما سر شب خب کی Amerika baydı ha. ها Kılek doğru. ها Tamam. ها Gusalaş چوچوش naray moda. مودا Gusalaş moda. O huçay ne ki gusal. Xo'p, xullas Amerika hunar dorad. Diğer ma'lumotlar ham etim dandonu. Yeki gusalaş mazze bir xushru hai. Mana. O huçay. خلاصه مامور جان Aha. اینم خیلی هنر داره نقشه از انشالله که ارزون میمونه کسی بگیره برکت بیاوه Tamam kabul hazamda. خیلی آدم به هنر میگیره روم میکنه Çoçoşa bine. لیکن گارانتیش بدون چند خواهی گارانتیش یک دیست میگی تمام میشه گارانتی To peşi dar ha. تو پیش دارم نه آخی ناراسیده تمام میشه Tamam. همش در گارانتی هست ایده نه اینه دندون Fakat شد barayam şata zanişam ki. ها Diğer işte yine bu dedandom bu da. Tamam kabul. Dedandom. Onu cin. ها Yine raftim. پرتو باشه Yaştanim ola bine. Çoçoş bazı bir xushru ayne ki. همش شروع مردکی ممکن بیو گر بیو Rastayani katya inşallah moliş seyir. بیو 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 وای میو یا Tarak hunar doşta. شرجم از انجام بگردونش
Айбар Шохатош тамошо базеб, кунед. чучуш базеб, гусолаш хушрӯ, худшам хушрӯ. Ду дандон, ду дандон. Ҳоҷи нархш Феълиш нарша 23000 23000 сомон. ҳамин агар ҳамин феъл яъни побардорӣ надошта шатазанӣ надошта боша, ҳамин раку озод 26 27 мехаранд мардум. 28 ним 29 мемонӣ бо гузашта доставка мекунӣ 27 озод мешавад. Лекин мардак хелиш бубара меҳнат бикуна. Ром бикуна. Ана молу шава худо насиб куна. Мана шефи фермача бромад. Ишам ба қача. Қачадор бо. Гови сементал. Чемпион. Тоза сементал. Чемпион. Кай гусала када гаёҷи? Я дурус шид валу алан. Роза Ҳо. я навзоид дайда. Накаш биёва бигира синара вай оли Қачашам базе вақт. Баноҷин якин гусолаи сементал тоза ай ферма агросаноат бромадаги буд гусолагишда. Ана баъд маъмурҷон иго аҳами гусолагиш дами бигем ҳам деҳаи мода калон шудаги иго дар иқлимои ҳамиҷа тобоварай. Ҳатто сарои замин дар хел мебурдан лангаш мекунан мисли говои маҳаллӣ олин аз сатҳо бегара меисту. Касе ки бигира иншаалло ки ай худо медонам аида баракати хуб меёвад. Яким гусолашай. Иншаллоҳ ами сари заминда гаштагаш аяму нохуношам маълум айда. Моле ки хонада баста хоку нохунаш дароз мешавам хе. Не не ин гаштаги мола. Бо Наозоидаги. чот кашида истодаги. Гусолашо намакиданош. Биё биҷуш. Макиданош. Пештар биги гусоладар ки чӣ кина? Гов пеш бира барои ҷӯшидан. Ё онҷа меҷӯшиш? Баъзе вақт чот. Пеш бира. Бачаи сементала. Ана тамом. Биё беса. Дар пеш биги ки билесаш. Мудиш нест. Алҳамдулиллах. Мана. Мудиш нест. Ите пешам я бор бузушта. Ана. Тамом қабул. Биё бор бихе. Бихе я бор. Бихе мас чӯчӯ бигирем. Чӯчӯ растаин чӯчӯра биё бибинем мамнун. Растаин чӯчӯ. Биё дандон шойка. Машаллоҳ. Машаллоҳ. Ду дандон. Гусолаи ҳоли бу. Ая харгуш меган, заргуш меган. Биё. Ахирон шака Искандар. Наи гашти мол. Рафтем. Биё. Машаллоҳ. Сементали ғоноҷи. Машаллоҳ, машаллоҳ. Уҷа тарафи эмо рафко. Бара азамҷон назорат кисини эм нарава. Ва эм хуб ест уҷа. Ҳаш ки нахира. Ҳама тарафа аҳамияти инсони азиз моли фасона. Хароҷини сементал бениҳоят аҳлай мекунад. Касе бигира худо хоҳад баракат меёвад иншааллоҳ. Эди гусалако банди нестанд ҳоли охи на баншумасия ҳамиша озоидиянд диққаш. Чия? Ко бандиш. Ҳоҷи нархш. Нархи 47000 бародари азиз. 47000 сомонӣ. Муомила доставка. Бале, ҳамаш ҳаст. Барои ид ирам ягон сум пулонтар монад. Ҳамун барои хотири 47 мондаем 49 мондаем. Я 500 дигаш. Шез нараки. 500 дигаш. Барои обначиҳо. Бояд як кашокаш кунем пешаи. Ки фурсатша ёфтем да. Мамуҷон. Маш таваккал ба худо 500 ша мезгарам. Тамом. Ба дига намезгарам. Занг задан дига скидка намекунам. Фақат доставка мекунам. Тамом. Касе мегира худо насибиш кунад. 46 ним шуда. 46 ним. Муомилаш хай дили ҳозира ёфтем, ягон сум муомила мекунам. Намошам фақат доставкаш монд. Мана касе гирифт барака ёба. Яке машаллоҳ мола дӯстони азиз. Ҳамин молкин одам даку ай худо медорум ку хеле супер молай. Как даст парвардигор дар оқибати чӣ мешаваш Аллоҳ медонам, лекин ай худо медорум ки иншааллоҳ ки баракат касе бигира баракати сахт меёвад. Мана ай болои дего сир кун. Ай болои дего ора сир кун. Ана тамом ҷамъаси ҳамаи маълумоташа додем. дӯстони азиз касе гирифт барака ёба. Касе гирифт барака ба боқӣ сарбаланду хонаобод боше, парвардигор меҳрубон ки ҷое боше, саломат боше. Таваккалтон ба худо. Подписчикои муҳтарам ва бародарони азиз, бародароне ки касе моро дастгирӣ мекунад. То ирӯз дастгирӣ кард.
наворое ки гузашт ҳама моло савдо шуда гай раҳмат падаршонда ки моро пайгирӣ кардан мо алҳамдулилла моломона фурӯхтем ина имрӯз бо молои наворем саломат бошед сарбаланд бошед ҳамада барори кор комментҳои хуб кунед мега сухани хуб худиш чиай садақая бале гапҳои хуб бизанед камбудии моро гап занед баъдан мега камбуди данархай ти бара баронаҷон як бор бозора биби ай мо агар қимата меора монда бошем ма чизе ки боша иншоалло кам чизе ки сухан кунам метимӯш лекин ай худо медорум ин нархҳое ки ман мондагим ҳамо деҳқонда пула бутум бо иёра ма скидка мекунам дастафка мекунам хунаш мебарам метам ҳамо одам да ман бовар дорум агар ҳамон пула ма битимш бугум бира ҳами гов ҳами хегов буги биёр ранги неми алам элам меёра инаме хеле чемпиони хулиган ман хе бовар дорам ҳамо одам барое ки ман дидем бисёриёра дидем ки мераван акаҷон мол меоран аймуна мегиран мега ай бозор мерам арзон мегирам меора ман мея пеши мо гарданаш каш мега гов мезанан худиш хуша мемака гусолашай худиш нестай проблема бисёр ман мея як гои нағзш метам гов шояд 5000 арзон ҳисоб мекунам мегирам да эм мебандам мекишам ва дига гӯшт қати магарам ҳамон арзониш ҳисоб кунам гӯшт қати ҳам қати дига ана ба гӯшош лақ мерава мегум таваккалат ба худо хай касе ай манам нагирифти ай касе гирифти бародарҷон 1000 сум ками бадай 2-3000 ша биқаб нате бугу ки бозор ҳози ҳами хеш дега бугу ки бародарҷон ман гӯтами барам як рӯз хатия биместа да хона меҳмондорӣ мекунам моло нағз боша пурта перевод мекунам картада маслиҳати бепули мо ҳози и да у мефахара мефуша у да и у да у охир моли хуб ёфтам манам инами мола буровардам маъмурҷон бахшиши зиёд аки сухан дуроз меша инами хамола буровардагим барои и хамола овардан чанд тададари ё брак буромадаги усу кардагим ба иёша чӣ кардам ҳами мо кӯҳна бизнесмен молам фреб мекунам чӣ кунем ба мо хуб ша мебурорем якта ози ма дута сета шатазан бурорам меган ки муардаи ҳама вақт шатазан мефурӯша якта да навор мебурорам ҳастанд одамое ки махсус бо шатазан мегиран арзон меган ман мегирам ӯҳда мекунам якм ҳама вақт шатазану ман якм фурӯхтестам барои арзона гап нест бозам сарбаланди хунаобод боши худо нигоҳбон идои оянда ҳамада муборак идои меомадагӣ ҳаматонам муборак шояд парвардигор ва сарбаланди хунаобод боши бозам биё